Mga kadol, semifinals, Pantra. Nabayaan ni Warren, Warren Biro. Ayun na, mga kadol, first laps. Pulutoy and John Paul Ibalisa. Ayun, mga kadol, ikatulo, hi Ramon, ay, Rafi Espina. Para na semifinals, Pantra. An ikaupat. Pulutoy, Pulutoy! Pulutoy! Kaduha hi Libalisa. Adi, mga kadol, for the second laps, mga kadol, Pulutoy and John Paul Libalisa, ikaduha para second laps. Semifinals, Pantra. Ikatulo, Rafi Espina. Adi an ikaupat, mga kaidol. Para an third laps, still pa rin an una, Pulutoy, ikaduha, Ibalisa, John Paul. Para an third laps, semis, Pantra category, mga kaidol. An ikatulo, Rafi Espina para an third laps. Naliwat. Para an ikaupat nga laps, mga idol. Pulutoy, oh, paginaw! Pulutoy and Nibalisa still pa rin nangunguna. Pulutoy and John Paul Nibalisa. Para an ikaupat nga laps, mga idol. Nagbusay pa. Ngan ikatulo lagi, mga kaidol, hi Rafi Espina para an ikaupat nga laps. For the dito, mga kaidol, para an ikalima nga laps, still pa rin, Pulutoy and John Paul Nibalisa. Makalilisang. Bakbakan, mga kaidol. Ito na. Ginkukuha gud ni Nibalisa an first place, mga kaidol, para an semis, Pantra category. Ayan. Ay na, nagkawara na liwat. Ada liwat, mga kaidol. Adi, ang ginaw. Adi ka, uno, mga laps, mga kaidol. Still pa rin. Nauna na. Nauna na kuan. Amo na gyap? Diri, una na kuan. Sino? Rapi? Rapi. Di, ikalima pala ito ka laps. Na, ano ka nga ni? Tara, tara, oh. Rapi ka, ilima pala ito ka laps. Next, Torino, TJ, Makmak, and Rafi. Please prepare. Proceed na. Ano na, mga kaidol, para na white flag na, mga kaidol. Pulutoy pa rin. And Nibalisa. Anay, katulad kay mga kaidol, hi Rafi Espina, mga kaidol. Agi daw. Nakuha. Eh, Jampol. Jampol Tagal. Agi daw. Ano? Oh. Nangunguna na hi Jampol Nibalisa, mga kaidol. Nakuha, nakuha. Pulutoy, Pulutoy. Adi nakuha na, adi daw. Adi na. Nagsisirong pa gud. Para an final laps, mga kaidol. Final laps. Jampol. Jampol Nibalisa and Pulutoy. Para an semis, Pantra category, mga kaidol. Ngan ikatulo hi Ramon, ni Rafi Espina. Di Ramon, oh, mamulay na. Nagliluwas pa kita ngaran. Yan, ikatulo, mga kaidol, hi Rafi Espina. Yan, ikaupat hi Idol. Ayan, mga kaidol, tapos na an Pantra semis. Ayun.